karena sabda Nabi. Jadi surah yang kau ikut mengenai macam termasuk orang munafik. Ya, kamu. Mah ada orang pegah kan? Iya. Jadi barang siapa yang ada 3 macam ini, berarti dia itu sudah termasuk orang-orang munafik. Yang pertama, di saat dia berbicara dusta. Ya. Itu orang munafik. Yang kedua apa kamu? Bila dia berjanji mengingkari. Ya. Yang ketiga, bila di amanah dia mengkhianati. Bahasa Aceh lagi lemo lidap tengah langmon. Lidap tengah lemo langmon ipok dah yo lah. Ya bang dari. Ya lemo ka wajar sebab nafsu tagai hana kai. Hana ilmu bi hana ya but. Am ya uru? Kan? Yang surah kesimpulan baru. Ini hadis dah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bismillahirrahmanirrahim, la yastakmilul abdul imana hatta yakuna fihi salasu khisalin al-infaqu minal iqtari wal insad udah wal insafi min nafsihi wa badli salami. Artinya tiada menyempurnakan seseorang hamba oleh Allah itu akan iman hingga ada di dalamnya itu 3 perkara. Jadi surah yang kau ikut mengenai macam tanda munafik. Sekarang ada 3 macam kaudin orang mukmin yang sempurna. Bila dia miliki ketiga hal ini, berarti dia sudah menjadi mukmin yang sempurna. Apa saja 3 macam itu? Pertama, berbelanja daripada percik rizkinya. Ya. Kalau bahasa Arabnya, matan hadisnya infaqu minal iqtari. Ya. Mensedekahkan sebagian hartanya, menginfakkan sebahagian hartanya kepada tempat-tempat yang diridai oleh Allah. Nah, itu tanda-tanda orang yang sempurna imannya. Kan ada wajib. Kan boh jaga je lain. Nah, je si kata wajib. Ya. Nah, ini perkara sunat kaudin. Ya. Termasuk orang yang sempurna iman, dia itu mau menafkahkan ataupun menginfakkan sebahagian hartanya kepada tempat yang diridai oleh Allah. Jadi lagi itu sahabat Nabi Abu Bakar, semua hartanya diinfakkan ke jalan Allah. Utsman bin Affan, setengah hartanya. Sayyidina Ali 1/3. Janyo, beando mandang
ai. Mana? Apa pun tengah jino mesti dah ni nak gede ni lebo. Ni juk kelong mal lebo nya gahan deng ni malam. Enggak? Kiban sit. Berarti ji danyo tingkatan danyo dumna iman danyo ikhlas. Ya. Seberapa banyak nilai rupiahnya yang ikhlas di hati kau din. Segitulah tebal atau tipisnya iman kita. Dan perkara masalah sedekah ada sebahagian gugur dari persen jumlah harta. Kira orang gatin seorang orang miskin kaudin kekayaannya kalau dihitung-hitung 10 juta. Atau jangan dikur kekayaan lah, uang yang di dompet atau yang di ATM. Kadang dia cuma 1 juta uang yang dia miliki. Dia sedekah 100.000 sama dengan 10% dia sedekah, ya kan? Ada orang kaya yang uangnya di ATM 2M, dia sedekah 1 juta misalkan. Itu siapa banyak? Kalau dari persennya banyak yang 100.000. Karena kekayaan orang miskin tadi cuma 1 juta. Tapi dia mau bersedekah 10% dari harta yang dia miliki. Ada seorang lagi orang kaya, kekayaannya 2M, dia sedekahkan 1 juta. 1 juta misalkan. Belum? Kalau dari segi persennya belum sampai kayak orang miskin itu yang dia sedekahkan. Walau nilai rupiahnya lebih banyak dari orang kaya tersebut. Jadi danyo orang awam. Jadi danyo orang awam mendum istilah haji. Iman kesah mengiman dengan Tuhan. Ya, kainan iman danyo. Dan sedekah danyo ubi kadar ikhlas. Bang guam biar. Bentuk le dalam sedekah oma dan beliau bu telah orang sedekah nak emong beliau. Amdih je dak berjual si kambing tanya. Ya nak ikhlas le tanda. Atau ikhlas anak mi like mainan. Oma dah hana lonjuk peng mong beliau pun nak kaji beliau mainan anak mi. Ya nak ikhlas lah. Yang ke tapi teringat, bukan diingat tapi terbayang-bayang. Baju kadang lidah bawahnya ambil mentang terbayang-bayang tapi dengan malam. Gara sedekah 50,000, wah apa nama tu? Baik. Nyana dalam sedekah lah. Masuk ke orang mana? Di menurut. Dalam sedekah benar ikhlas le, dalam sedekah le. Ya. Ini timbul ikhlas dari pertama sebab kita bersedekah. Apa faktornya, apa penyebabnya seseorang itu bersedekah? Faktor jihilai. Apakah faktornya untuk nangon di tiro ye jak-jak saja danyo. Tak celoklah peng lanceleng masjid on mirah tu. Ni ulengan tu kan faktor. Nya dari ponyo hana ikhlas. Yang faktor yang hana mendaleh dengan urang tu tiro tu. Hana urang itu masjid dak celok ayu. Yang ke ikhlas le pun. Kadang-kadang bisa timbul hana ikhlasnya le sedekah. Itu dia merempok kan enggak pegah man. Iro ko buno hana urang tiro bin masjid celok on mirah. Ada pun ikhlas pun hana urang. Bangkana urang enggak pegah. Sama dengan hana hatinya. Hana ikhlas dia. Maka menurut kadar ikhlas dia, dumna yang ikhlas, dumna dalam sedekah. Yang pertama. Jadi bakhil, sebalik daripadanya bakhil.
Bakhil adalah orang Krit. Lagi puhun lagi Karun. Karun cukup boleh ji. Athai kali semaya alih atha. Ara maghribnya. Ni surah adanya alih semaya atha lah. Nyai ji kai jugi dari rumahnya, dari kerajaan, pamer harta ji. Baik. Tubi mandu tong-tong menghaji keliling kampung, keliling kota lah. Tapi pudah ba masyarakat dumnan kekayaan ji. Sombong. Pudah ipu hati orang Kasin. Nyambut Karun. Bantu ha je. Pudah tagai. Ya? Karun. Tengok ni mau je ke? Sebab Raja Karun dengan Raja Firaun siapa itu meudi siapa masa kan? Awai mati Karun. Yang sampai ke kepingan le Asia tentang masalah Raja Firaun. Ya bahasa adanya wahai suami lu, wahai Firaun. Ni percaya ke Allah. Allah nyona kandro ni Tuhan. Kebukti ni kalian ngandro ni pai kaya oleh bumo. Bandung kerajaannya hana ada hana pancit. Ni oleh bumo. Hana mau. Gaji punya bahasa dan Aceh. Harta yang dumelam tanah harta Karun. Pane harta Karun, harta nek dan Hawa yang masa Belanda ke kubah. Harta Karun bani merempok. Ba Karun tip uro ji puluk lan tanah li Allah Taala. Beh ji mentok ba 7 lapis bumo angin nang kiamat. Kadap truk mungkin je kadap truk ba lapis kai tembang lapis ke-7 tu. Dari apa? Mesir. Kan? Kaya dah. Ngejit li Allah Taala kan ke makna gedanya sayang li Allah Taala gebi harta kan ci. Nasid yang sayang gebi harta. Nya tanda ji. Ada nama gebi kaya Tuhan yang tanda urang god, megod de Karun. Megod de kaphe. Bahkan si le kaphe gebi kaya kan. Tanya yang Islam dia kekaya. Pakai sebab dunianya kan tujuan. Dunianya hanya sementara, sedangkan tujuan adalah akhirat. Maka punya tujuan dunia, mita dunia tetapi mitanya tujuan akhirat, ada dunia ke pancara beje ke akhirat. Minta peng minta aju. Anak tham agama minta peng. Tapi ngan pengnya baik maksi ke Tuhan. Ngan pengnya beji taat ke Tuhan. Beji bantu danyo, baik ngan pengnya dia minta mah melarat danyo dengan orang akhirat. Ke puluh mah. Bahkan di perlu orang Islam berkaya-kaya kan. Tapi kayanya baik kaya maksi. Menyelang kita dah tahu ragalan. Sira orang saleh, orang taat, nya menyegebi harta li Allah Taala takut pada Tuhan terhalang. Nya hanggebi. Hanggebi kaya. Enggak? Nya menyegep sayang tanda Allah Taala sayang gedanya menye walaupun gasin orang yang taat. Nya menyegebi kaya kadang maksiat. Tua keduhannya lebih hebat hanggebi Tuhan. Nah semacam tu orang kena isi deraj, kena pelurung.
Gebi kaya ju punya leke gebi ju Tuhan. Istidraj. Empat tanda istidrajnya. Semakin le dapat buat maksiat semakin kaya. Semakin kita ingkar kepada Allah kaudin, semakin kaya. Semakin berlimpah hartanya. Itu tanda istidraj. Apa makna istidraj? Allah Ta'ala membiarkan kita. Suatu saat akan merasakan azab Allah yang sangat pedih. Saya stajrijunahum, kata Allah. Mereka itu selagi akan diistidraj, membalikkan hati mereka itu dari taat kepada maksiat, sehingga Allah beri apa yang dia minta, Allah kasih apa yang dia inginkan. Itulah yang bahaya. Ini yang cara pada tanda istidraj. Dengan harta kekayaan yang enggaknya miliki makin jauh dengan Allah. Jangankan dia mengerjakan hal berupa sunat, kadang kewajiban pun dia berani meninggalkan. Padahal dia kaya. Nah itu istidraj. Ini bukan saya yang ngomong kaudin. Ini hadis, bahkan ayat. Kalau bahasa dari saya nggak usah percaya. Nah, ini langsung ayat atau hak dan hadis. Bahkan ya, jadi yang pertama seseorang itu mantap imannya, sempurna iman, dia ringan tangan untuk menginfakkan hartanya di jalan agama. Satu. Dan yang kedua, insaf ia daripada dirinya. Selalu insaf dia kaudin. Sedikit dia mengerjakan kesalahan, dia langsung bertaubat. Langsung menyadari terhadap kesalahan yang telah dia lakukan. Seburuk-buruk manusia, sejahat-jahatnya manusia ialah seseorang yang dia itu tidak merasa bersalah. Padahal pekerjaannya sehari-hari dia tidak mencerminkan masalah sifat keridaan kepada Allah. Malah kalau kita lihat sehari-hari perbuatan yang dia kerjakan hanyalah menimbul ataupun tanda-tandanya ahli neraka. Nah, itu yang bahaya. Insaf ya. Maka kapan waktunya yang lebih baik? Kita insaf, kita bertaubat di saat orang-orang lagi tidur. Taudin. Orang lagi enak-enak tidur, kita bangun tengah malam tahajud, menundukkan kepala ke bawah, memikirkan terhadap apa yang telah kita kerjakan, merenung. Atafakkaru sa'ah afdalu min ibadati sanah. Memikirkan terhadap kesalahan-kesalahan yang telah kita lakukan 1 jam saja kita pikir tentang kesalahan, itu lebih baik daripada ibadat setahun. Itu hikmahnya orang yang menganggap dirinya bersalah. Mamia tayo ana ada puro salah. Menjam-jam atau bagi Fir'aun. Fir'aun sendiri yang dia itu mengaku dirinya sebagai Tuhan, detik-detik terakhir dia akui juga Allah itu ada. Kan dia mengucap, dia syahadat. Tapi apa kejadiannya? Turun malaikat Jibril disumpal mulutnya supaya tidak bisa syahadat. Yang wate kakaram kangom kagejep yang kabuhu nyai na baru sadar. Hana ketiga ke. Nyalate Fir'aun. Angin ai mengucap. Disumpah apa le Jibril beji mengucap. Nyamban. Palih haji, si palih. Puhana wa Indonesia kenai berharap ya Allah ni.
Pegah roi Tuhan. Lain pegah roi Jibril. Lain pegah Nabi Isa. Ya Aceh na warna nyoi di cu na. Ngan pelepuk tawe peduk Nabi Isa nya. Yu elut Nabi Isa. Ini orang sikit dari Jibril itu atas perintah Allah apa inisiatif? Ya perintah Allah lah. Masa inisiatif dia sendiri? Malaikat apapun yang dia kerjakan atas nama perintah Allah, bukan kemauan dia. Malaikat kan nggak ada kemauan. Dia itu tidak ada nafsu. Hang bidina. Hangga yang detik-detik terakhir ini. Miadanya umat Nabi Muhammad karak mati segala menyawang teruk barukung. Masa si minit ke teruk barukung. Mentang terima mendobat. Yang si minit awal pun. Tapi menyawang ke teruk barukung nya hanali. Saya kena semayang, betul semayang kan ada bingung tu. Nah, orang mana? Cepat dengan kerja pula ya. Pakai metang yang dalam simpan metang ya. Lima dekat bu. Ya, om si orang mana? Tak tahu dalam berapa video juga. Ada yang ada jawab di dua. Ada jawab di. Mana ada tu? Yang jawab. Dia berkenan. Dia jawab di KPM itu dekat. Di mana? Ini kan buat apa ini kan kan? Sebab orang balik ada itu bijak lagi. Ada Bujin kadang kan. Nak pelara sahabat kadang. Hai tak tu semayang mereka mihana tu semayang hana di bingung tu. Kan. Bahkan. Ya. Yang kedua, mukmin yang sempurna adalah dia selalu insaf. Dia selalu menganggap dirinya itu bersah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehari semalam dia itu taubat 70 kali. 70 kali taubat Nabi surah malam. Tapi taubat Nabi bukan taubat dari dosa. Betullah. Nabi bertaubat menganggap kurang keinginan Allah. Enggak anggap. Kurang keinginan Allah ladi. Padahal fakta ji hana lekang Nabi Muhammad tentang keinginan Allah. Tetapi dia merasa nak kurang dalam mengingat Allah yang dum Nabi Muhammad. Ditanya, muyang 5 wate mentang kadang berani dah tinggalkan. Dan surah di malam dah ingat Tuhan cuma 45 minit. 5 bawah hotel ke 5 minit. Nyampi lah ingat Tuhan dalam sembahyangnya ingat donya lo. Hana fokus, hana khusyuk. Dah. Dan yang ketiga memberi salam ya. Yang ketiga tanda mukmin yang sempurna dia itu selalu memberi salam kepada saudara-saudaranya yang muslim. Ya, bisa lihat. Nanti kom, gimana tajam naik ke? Assalamualaikum. Dan si mikum. Nah. Kom lam tu kan? Punya Facebook gimana dulu? Atau SMS ASS. Ni tak balas simpati. Ya, dari kan? Tunangan di SMS tanya as. Balah simpati atau XL. Saya putra rumahnya, kan ada tingkat je bahasa doa. Kan lebih. Walau dah tulis dengan bahasa Indonesia. As pun nanti, as anggar tu.
Enggak maka ada balah dengan XL. XL dah balah atau M3. Nah, dah udah lepas gaul ada syariat kata gaul roh dengan pengurusan. Boleh ji butro.